Ffair Cyflogadwyedd heddiw yma yn gyfle i fyfyrwyr gael cyfarfod llu o wahanol gyflogwyr a cael sgwrsio hefo nhw a cyfle i rwydweithio i gael ffeindio allan am y gwahanol gyfleoedd sydd ar gael ganddyn nhw i wneud. Profiad gwaith yn hefyd ar gyfer swyddi ar ôl iddyn nhw raddio. Dwi'n meddwl bod y mor bwysig bod myfyrwyr yn cael cyfleoedd fel hyn i siarad hefo cyflogwyr oherwydd mae o'n galluogi nhw i ddeall yn well be yn union mae cyflogwyr yn chwilio am mewn graddedigion pan maen nhw'n recriwtio ac ymchwilio gwahanol opsiynau hefyd. Mae lot o myfyrwyr ni ddim wedi penderfynu be maen nhw eisiau gwneud eto, felly mae digwyddiad fel hyn yn gyfle iddyn nhw gael trio allan lot o wahanol opsiynau. Ffair fel un holl bwysig i fyfyrwyr oherwydd maen nhw'n cael cyfle i siarad gyda cyflogwyr. Enghraifft blwyddyn 1, ella bod nhw'n barod i ffeindio swydd eto, ond maen nhw'n cael teimlad o be maen nhw'n gorfod wneud er mwyn paratoi, pa sgiliau i ddatblygu, ac hefyd maen nhw'n cael cyfle i rwydweithio gyda cyflogwyr lleol sydd yn hybu i hyder nhw. Da ni yn cynnig sesiynau sydd wedi cael y mwyaf allan o Ffair gyrraedd cyn iddyn nhw ddod. Felly pan maen nhw yn cyrraedd ac yn gweld y cyflogwyr, maen nhw'n gwybod sut i fynd ati nhw, sut i siarad, sut i ymddwyn a sut i gael y mwyaf allan o'r sesiwn. Mae gennym ni bobl yma i helpu unigolion sydd efo diddordeb i ddechrau busnesau hunan hefyd. Fi fy hun, di graddio o Mhrifysgol Bangor yn y 90au. Oedd yn braf cael i gofyn i dod yn ôl yma i weld a i siarad hefo pobl heddiw sydd eisiau mynd i'r un lle ffordd falle nes i'n dewis i fynd. Dwch yma, gofynnwch cwestiynau. Dwch yma, does dim un cwestiwn yn wrong. Mae'n llawer wedi gofyn i mi heddiw be ydych chi chwilio amdano. Jyst dwch yma, gofyn cwestiynau. Ia, i drio hybu myfyrwyr i ymgeisio am ein swyddi ni ac i aros yn lleol yn ein cymunedau ni ac i weithio yn y Gymraeg. Oes, mae rydym ni'n cynnig wythnos o brifedd gwaith ar hyn o bryd, a rydym ni'n cynnig swydd rhan amser ar gyfer paralegal gyda'r opsiwn wrach i gael training contract yn y dyfodol. Ydyn ni dwy yn cyn-fyfyrwyr, so ni'n cyn i gael Gwen i ddod hefo fi i representio'r fferm a trio gael y mwy o student sy'n siarad Cymraeg ac eisiau aros yn yr ardal i fewn i applio i weithio i gamlins yn y dyfodol. Ar ôl y Ffair, mae gennym ni gyfleon yn mynd ymlaen yn ystod y flwyddyn trwy'r flwyddyn i helpu hybu cyflogadwyedd myfyrwyr.